Yo, surang awak je tu. Include tu arti lah tatampin sajo. Setiaman, ya. Setiaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo kok tinggi lah maonjak paran, kok gadang lah mampang pintu, ibaraik kacang lah badaun tigo alai daun. Lah patuik dicarian junjuangannyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Ma tadi? Biaso jo. Dari sawah. Sawah. Sawah ado jo sawah. Eh, kalau di kampuang kan sawah dulu, kalau siko badabu. Oh. Bapena singkui tu nak. Pena ndak lo lah. Ndak. Nyo ado lah cangkul samo pena. Ini pena, cuman di awak kan ndak tapicik di pena. Apo mo jo kamari ko? Ati, eh? Patang kan episode nan patang tu lah batanyo masalah tantang gala. Oh, iyo. Oh, gala di Piaman tu ado tigo. Iyo. Kan ndak paralu diurai ciek lah. Ndak paralu. Nyo lah maulang apo nyo. Kini ko, gala lah ado. Tantu baa lo caro bagalek di Piaman ko. Langkah-langkah nan ka ditampuah. Di pihak padusi ko, ya? Di pihak nan padusi. Kalau mampulai nan laki-laki tu manunggu, gitu. Kalau nan laki-laki tu manunggu. Iyo. Iyo. Jadi sanak, basobok baliak jo ambo Eza Arnedi Channel, Eza Arnedi atau Eza Arnedi Channel. Untuk kelanjutan video ko, dimohon untuk membantu subscribe, like, dan komen. Iyo. Ko caro. Ko caro, eh. Ko bulan kaji tu pun dia. Yo, di awak iko mancubo maangkek adat istiadat awak nan khusus di Piaman. Piaman. Oh, iko sifatnyo bukan manggurui, tapi hanyo maingek-ingekan, maingek-ingekan lah istilahnyo. Lalok manjagoan. Lalok manjagoan. Lupo manimbuan. Lupo manimbuan. Iyo. Jadi, kalau pihak padusi, nan kalau pihak padusi ko di Piaman anak daro. Kalau di Piaman anak daro ko lah manjadi mampalai tibo ko. Iyo. Tapi anak daro artinyo padusi nan di awak, anak gadih lah. Iyo, iyo. Pihak anak padusi ko ado babarapo tahap. Apa itu? Langkah-langkah lah. Langkah. Dalam palakian istilah awak di Piaman. Palakian lah jaleh kan. Kalau mampalakian anak gadih awak, kamanakan awak, adiak, yo ndak? Sanak padusi lah. Jadi, tahap-tahap yang biaso dilalui lah, ditampuah. Yo. Yang partamo, maratak tanggo. Maratak tanggo. Nah, tapi awak nak mambahas ko, awak tahap-tahapnyo awak bahas ni ko. Iyo. Nah, karano kalau apo ko ndak cukuik wakatu ko. Iyo, dek sabanta lai. Oh, magarik dulu kan? Iyo, iyo, iyo. Nah. Jadi, tahap maratak tanggo ko, nan dibahas di dalam, kan itu? Yang dalam maratak tanggo, jadi pihak padusi atau pihak calon nan, anak calon anak daro, mandatangi pihak laki-laki yang akan manjadi calon marapulai. Jadi, mamak nan padusi datang ka mamak nan laki-laki. Oh, nan padusi datang aja, ya? Yo, nan padusi datang. Jadi, mambicaroan, istilahnyo ko basilaturahmi lah, mancari kecocokan. Iyo, iyo, iyo. Baiak di pihak mamak nan padusi, pihak mamak nan laki-laki, calon anak daro, calon mampulai. Iyo. Yo, basilaturahmi, mangecek, saliang-saliang mapuan lah, saliang manyabuikan, oh, nyo karajo di siko, nan padusi ko, mangenalan lah, istilah labiah pendeknyo, saliang berkenalan. Iyo. Jadi, kalau dalam perkenalan iko beko lah cocok, lah maraso cocok, nan pihak calon anak daro cocok, marapulai cocok lo, katuju, nan mamak pihak keluarga saliang sacocok, berarti bisa dilanjutkan ka tahap berikut. Masuak ka tahap barikuiknyo, tahap kaduo. Iyo. Tadi di tahap partamo, lah raso cocok kacocokan, lah suko samo suko. Iyo. Masuaklah tahap mamendek-an etongan namonyo. Mamendek-an etongan. Nah, mamendek etongan ko, pihak padusi, pihak calon anak daro, ditanyo dek mamak e ko. Ditanyo dek ayah e ko. Ditanyo dek ajo e, dek uda e, dek apolah. Keluarganyo lah. Iyo. Bahwasanyo kalau ka baralek ko mambutuhkan biaya. Siap itu uang japuik atau uang ilang. Iya. Jadi mambutuhkan biaya lah. Jadi, barundiang lah pihak keluarga namonyo dah. Iya. Tadi mo lah cocok mo. Iya. Lah suko samo suko, tentu dicaliak lo apo. Namonyo ko tapi kain awak. Digesek-gesek tapi kain. Digesek-gesek tapi kain. Untuak langkah tahap barikuiknyo. Lah, kalau lah cocok, disampaianlah dek mamak tadi. Lah yakin, kan nan calon anak daro ko, lah yakin bana jo nan laki-laki. Lah raso bana ko, inyo nan ka jadi imam awak ko. Sampai sado itu. Kalau lah yakin kecek nan calon padusi, mako lanjuik ka tahap barikuik. Nyo, apo namonyo, batang tando. Siap itu, kalau lah tibo lo alek beko, pokoknyo sado lah manyabuik, ado lah beko, iya, pelaminan ni lah banyak beko. Tamasuak urang ilang kan sinan tu? Itu masuak ilang, nan gadang tu sabananyo urang ilang. Oh, urang ilang. Urang ilang. Jadi itulah sabuik tadi tu, digesek tapi kain. Oh, iya. Kalau dicukuik raso, tampin raso nyo, lanjuik ka tahap tigo ko. Kok ndak malu awak di mamak apo ko, ko? Aku barundiang baliak ko tahap katigonyo. Tahap nan katigo nak. Nan katigo. Nan katigo le nak. Inyo tahap nan katigo ko lah cocok, nan kaduo lah yakin, nan padusi lah cocok lah sado. Lah, yo, apo lah sabana ko. Lah include samo biaya-biaya. Lah, lah, lah. Include tu masuak. Yo, surang awak jo tu. Include tu arti lah tatampin sado. Sapiaman, yo, sapiaman. Tahap nan katigo itu masuak ka batimbang tando. Batimbang tando. Nah, jadi batimbang tando ko, pihak nan padusi tadi mandatangi baliak pihak nan laki-laki. Bahwasanyo, nan disepakati sabalunnyo tu lah cocok samo cocok, kini ko, didatang lah baliak. Barundiang baliak, bamupakaik lah baliak. Iya, iya. Dalam tahap iko, itu nan dibicaroan masalah uang japuik. Uang japuik. Atau uang ilang, atau syarat-syarat lainnyo. Tapi yang labiah dominan di siko ko uang japuik. Uang japuik. Uang ilang lah, yo nak? Iya. Jadi, uang ilang ko, sasuai namo, ndak ilang doh sabananyo. Jadi, uang japuik ko, gadang ketek e didasari dari yang partamo, apokah calon marapulai ko katurunan bangsawan? Kalau nan dulu. Iya. Katurunan itu bangsawan dicaliak dari sejarah keturunannyo, garis keturunannyo. Garis keturunan. Kalau inyo bagala Sidi Bagindo jo Sutan, tu gadang uang ilangnyo. Gadang tu jo. Karano itu urang bangsawan tu. Awak kan ndak mancarito apo ko doh. Iya, iya. Jadi, tamasuak itu tadi tu. Jadi gadang keteknyo uang japuik, uang ilang. Jadi, uang japuik nan gadang, kalau gala Bagindo, Sidi, ya. Sutan. Ya, itu katurunan urang bangsawan lah istilahnya. Iya, iya, iya. Ya, arti yang apo tadi, yang awak carito tempo hari, masalah gala tadi dah, gala, patang tu dah. Iya, jadi, kalau Sutan Bagindo, apo, Sidi Bagindo Sutan itu, gadang. Gadang. Gadang lah. Tapi kalau kini ndak tu lai doh. Kini, iyo agak batikai kini nampak ajo. Iyo, namo kan, kini ko lah manikah ujuang tabu tu. Dek musim batuka, tahun baganti, iyo, kan? Nah, jadi, kalau nan kini ko gadang keteknyo uang ilang atau uang japuik tadi tu dicaliak dari tingkat pendidikan. Ndak dari gala tadi dah? Ndak, nan kini ko urang mancaliak tingkat pendidikan, tingkat pakarajonyo, karajonyo, jabatannyo. Samakin tinggi pendidikannyo, samakin tinggi pangkeknyo, samakin gadang uang ilangnyo. Samakin gadang uang ilang. Jadi lah ndak tatingga yang caro dulu, caro dulu kan urang mancaliak dari gelar bangsanyo, kegelaran bangsawannyo, iya, gelar yang dipakainyo. Gala nan disandang. Gala yang disandangnyo. Jadi kalau nan kini ko labiah kapado tingkat pendidikan, karajonyo apo, siap tu pangkeknyo apo, samakin tinggi pangkeknyo, samakin tinggi jabatannyo, samakin tinggi pendidikannyo, samakin gadang uang ilangnyo. Nah, itu yang dirumbuakan tu. Kalau lah cocok iko, tapi iko disetujui oleh kedua belah pihak. Awak mentang-mentang awak tinggi, bapangkek gadang, bagala Sidi Bagindo Sutan. Awak minta sakian misalnyo. Tapi pihak padusi ndak manyanggupi atau ndak manyetujui, ah, ko alun bisa lanjuik ka langkah berikutnyo, ka tahap berikutnyo. Ah, jadi nan awak bahas ini, katiko lah disetujui, disepakati, disanggupi kedua belah pihak, mako lanjuiklah ka tahap berikutnyo. Jadi lah, Diak. Ya. Jadi tahapnyo lah tahap tigo, ini tahap kaampek, nak? Kaampek lah. Ya. Jadi, dulu lah tahap-tahap tu, jadi mempulai tu. Awak? Ya. Lai, nah. Lai. Awak kan tiap tantu lai pamakai. Ah, tu iyo. Jadi, lanjuiklah di tahap kaampek, nak. Tahap nan kaampek ko tahap alek randam. Alek randam. Tahap ko alo ko, alo nan dibahas ko. Alo nan dibahas dalam alek randam ko. Alek randam ko di lingkungan padusi ko. Jadi, ikolah tampek, apo namonyo ko, mamak, ayah, sudaro-sudaro, sanak-sanak yang kanduang lah dek nan padusi, ya, calon nak daro awak ko, mangagiah nasehat ko. Dakek. Dakek calon nan padusi. Nak daro, yo, calon padusi. Baa barumah tanggo bisuak, baa sikap istri, baa istri yang soleh tu, soleha tu. Ah, pokoknyo lah nan dalam rumah tanggo, sikap yang baiak sabagai istri. Kini lai lah tu jo, lai jo? Ah, lai nampak. Sabagian. Dikecek sabagian masih banyak yang masih banyak pakai. Selagi mengikuti nan tahap tadi, insya Allah pakai itu sajo. Ah, iya, iya. Nah, jadi lah dinasihati, bakumpua keluarga padusi ko sadonyo, dinasihati lah nan padusi, iko caro mamasak, iko caro malayani suami, iko tata etika awak mangecek jo laki, jo sumando, sumando ipa. Maksudnyo jo ipa. Datang keluarga laki-laki, baa awak, awak mandatangi keluarga laki-laki, baa. Iya. Sado lah. Sado. Ah, itu nan diagiah pituah oleh mamak jo ayah. Ah, disabuik juo mamakai inai di sinan. Makonyo disabuik malam bainai. Ah, malam bainai. Di tahap, apo, alek randam ko lah namonyo. Oh, jadi malam bainai. Nan alek randam ko ndak samo alek biaso tu, eh. Ko malam bainai tu. Malam bainai tu. Makonyo alek sabuik. Kan ado lo acara tu malam bainai. Tapi di kampuang kini ko nan tasabuik tu malam bainai. Malam bainai. Tahap itu, alek randam. Alek randam. Jadi, di paralekan apo lah, di inai lah dulu siko, setelah dinasihati, diagiah pituah-pituah, diagiah ajaran agamo, dimasuakan sado, kewajiban istri tu apo, baa caro ka muko mangarungi rumah tanggo. Iya. Supayo rumah tanggonyo langgeng. Ah, iya. Jadi, sasudah alek randam ko, ajo tahap alek randam. Ah, ko tahap nan terakhir, nan kalimo beko tu. Ah, itu namonyo manjapuik marapulai. Manjapuik marapulai. Ya. Nah, tibo manjapuik marapulai ko, di sinan lah alek tu dilansuangan, diagiahan uang japuik tadi, syarat-syarat yang lah disepakati, diagiahan uang japuik, kemudian dilangsungkanlah pernikahan dan alek. Nah, nan alek japuik, apo, uang japuik tu, uang ilang tadi, diserahkan ka pihak nan padusi, nan laki-laki, padusi maagiah laki-laki, beko uang ilang itu atau uang japuik, pihak laki-laki maagiah lo baliak dalam bentuk peralatan rumah tanggo. Panibo namonyo lah. Panibo, ah, yo, panibo namonyo, tapi indaklah sasuai gadang uang ilang yang diagiah pihak padusi. Tapi iko sabagai panibo ajo ka pihak padusi. Ah, itulah tahap-tahap aponyo dia. Jikok sentiang mintak dibilai, kok jikok tasalah, ampun babanyak, nan kodim anyolah sipaik Allah. Ah, jadi ajo. Dek karano bajalan lah tibo di bateh, balayia lah tibo di pulau. Yolah. Ah, mungkin sampai siko je video kito jo, eh. Yo. Oke, dunsanak. Nampak video kito sampai di siko. Ah, jan lupo untuk subscribe, like, dan juo komen. Ah, yo. Jan lupo kunjungi juo channel Ajo ko. Uyung Indra Channel. Ah, iko channel membahas tentang caro-caro koperasi, baa caro pendirian koperasi. Tanyo jawab koperasi. Tanyo jawab koperasi. Ah, sekian dulu. IG Ajo ko ado juo. Ya. Samo IG-nyo. Buyung Indra Channel juo. Ya. Ah, ya, sekian dulu, sanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.